hala non Nagaland border Lahorian long Jihangjo laso along le puta galam lapen isi bangke rong asara mayatum kangsai nangji aron na tengpen insai sede laso poda taksi nilikani kangtung lahalo ompung tipi ke alangli bang khai pasi cepacor ceparo baba alangli cor ke Rubin Bromo di Rubin Bromo lo alangli ke bang khai pang ke dotang potak tela som porti ke jong hela alangli karbiamen puchi tokstame kichu longji kiju longji lapen alle ke bang khai phanlo lasi lapuson outlang no alangli tum claim predet nangji lapen halamang so rong barim along katharledam sita aron repensi alangli tum katharledam ajo jirlo firlo ke lake konat aron pensi alangli tum katharledama labang chok chipik nirtum APSL sehin mata alangli tum halake aktum sodak pen condemn lo pipolo pulutang te ladak aron repen alangli tum chok claim make lake chok chipik karbia khai phan kelang rop karbia khai phan kelang sit ajoini se alangli claim lo alangli ahok karbi pensi ogobi plang deta hai bon sistame alangli cipacor ciparok ke lake bang khai pensi pinaglo lasi bang khai lo alangli ke alangli phanta bang khai pusi litum jong pondet melo athe pipolo alangli homporti alangli longle phelang kaddo ka beke alangli ke pilo bang khai phansi ali pi polotang te ladak rong barim long ana don karbi etum ladak alongle phelang kabi etum lo mane ke ahe mari kabi tum sehal dak longle ke cherai damlo polotang te hala so longle phelang cherai dam pipolo nang litum aprang pe lak kiching mi cheng kan posi pundet not ahe mari thirklong phinang tum kan yedun naratun lak ke plung no make lang litum chok chipik khangjang no lapen chok che lapet insai vek nai ile tum karbi so lang do arat tum peta insai vek nai ji la ompung tipi aphan ba ompung tipi alangli ke toy amuni phan an so dak ben lapen non ekdom prapjin pen kangnang nai ji phan ni tum hin pen chuning ri lo lasi alangli tum labang so sai lang no ason ke monon fit along a prexita kiklam ke det je phansi ni tum chuning ri lapen alangli phan tame tong sekot pen sitame nep kangnang si alangli phan hem kang sambeng vek nai ji lake arona teng pen insai vek nai ji ompung tipi aphan ta lalo lapen is the bangke kedam tang anyu salong rong asara tum kaniedu je rong asara tuma pulo bisar kindar di bisar kindar kadok kavista ha rong asara mai bisar kindar kadok kavista nitum rong asara mai phansi na par junai lapen nitum rong asara mai tumsi kang sai ji pusi alang tum cipulo athe lamang so kes alang tung cipu bangke hala rep kes ta hala pen kupilo ok kewai kachi or tum apu thak se alang tum pudam lo tanon hejong suluk sodak non chuki hala long kes do hala dak chuki hala long kes bangke karbi pipen bang asu keci asu alang litum alang li karbi pi bang hang lo ke keci asu bang lo alang tum od lang no chuklem lo rong rat tum nep chek lo rong rat tum nep chek lo